Are tota ke tirile go tlhophiwa makau mme ne le kgarabe ya tlhopha lekau le tile ke nna sesupo sa gore re ga ise mosimanyana ra umphile kitso botlhale ba tlhago wa nkamogela wa nkatla wa ntaya leina la rrago mogolo lo phidisitse gape marapo a suleng tota ga nkitla phatsa ya me suna lefatshe ka gonne o ntshegeditse wa tsaya lepai wa ikgatla wa se kgatale go tshegwa ke banna wa tlama tlhako tsa gago wa re goga ka thapo ya lorato o mogakolodi mofatlhosi o motsadi o mmamasilo a noka o kgosi ka morafe le bana ba gago tota o re rutile go nkgisana magwafe ka thuto o nyefotse lethoyo wa tiisa tlhompho ka mogelo le kamano ya lorato o tiile o sena kgoka o sekao sa monna yo ke tla nnang yena mo bokamosong tota ga re tlhoke konopi ya makgowa go bona tlhokomelo e re neelang yona o di atla tse bofuto a tlatsa gore ya tla mariga a tla lebile tota fa nka bo go kgonega ke ne ke tla adimisana ka wena o ntshe ga tshweni o bontshe lefatshe gore monna wa seemo monna yo sa ameng dinaledi monna yo magareng monna ka tlhogo e namone monna ka mmala yo lefifi moriri o dikgobe monna itega ke go nyatse ke a go reta o mphile go tlala seatla tota ke tshiamo ke ipela ka yo o ntirileng re ke a go rata